jajumijeýma ñandivekuéra ko árape ñamindu'umiha ko Ñandejára ñe'ẽ porãite. Ha ko árape ñakontinuamiéta ko capítulo 26 ha'e haguéicha peẽme kuehe. Capítulo 26, versículo 6 al 11 omombe'u ñandéve la Isaac opytáramo guare Gerárpe. He'i, Upérõ Isaac opyta Gerárpe, umi upepegua oporandúvo chupe pe kuña rehe ohóva hendive, ha'e he'i chupekuéra, Che reindy niko hína. Nde'íri hembirekoha okyhyjégui ojukáramo g̃uarã hikuái chupe ha ogueraha Rebécape ikuñarã. Kuña neporãva ningo ha'e, pe Rebeca la iporãitereíva. Hi'aremi riréma upépe peteĩ jey filistéo kuéra ruvicha Abimelec oma'ẽ ovetã rupi, omaña peteĩ ventána rupi hína la rréi de los filisteos. Ha ohecha sapy'a Isaácpe ohavi'u hína Rebécape, oakarisia hína Rebécape, en otras palabras la he'isévape la ohavi'u chupe. Upéramo Abimelec ohenoika Isaácpe ha he'i chupe, Ne rembireko nipo ra'e pe kuña, mba'ére piko ere ne reindyha? Ha Isaac he'i, Akyhyje che juka ramo g̃uarã. Abimelec he'i chupe, Mba'ére piko rejapo upéicha ore rehe? Ikatu va'erãmo'ã peteĩ ko'a pegua oñeno ne rembireko ndive ha upéicha rupi ore mohembiapo vai. Abimelec omomarandu opavave pe hetãme oikóvape kóicha, Oimeraẽva opokóva ko kuimba'e térã hembireko rehe ojejukáta. Isaac oñeprometépa chupe Ñandejára oĩtaha hendive ha oprotehetaha chupe. Ha ko'ág̃a ha'e oñepyrũ okyhyje ojejukáramo hag̃uarã ha'e chupe hembireko káusa. Ha upévare ha'e onega la hembirekópe he'i iñermanaha. Ha péva voíngo Abrahán ojapo avei kuri. Ha pe túa oñotỹ va'ekue ko avese la ta'ýra orrepetisemi jey avei. Así ke iñimportánte ñande ja'énte la verda. Ndéko ehendu pe ñe'ẽ he'íva la mentira tiene pata corta. Ha ko'ág̃a peteĩ filisteo, peteĩ ndaha'éiva orrespeta Ñandejárape omongavaju chupe. Mba'e piko péicha rejapo? Ikatu oremohembiapo vaígui ha upéva káusa ikatu oréve ojere vaíkuri oréve. Ha upémaramo Isaac orrekonose sinceramente mba'érepa ha'e la ojapo, okyhyje ojejuka hag̃ua, ha okonfesa la ipekádo, omombe'u añeteteguánte, ha upéicha rupi oñeperdona chupe, ha upéi ome'ẽ la peteĩ dekréto la rréi ha he'i, Anietékema avei opoko kuimba'e niko kuñáre, pórke opokóva hesekuéra ojejukáta. La Ñandejára Ra'y opokóvango ojere vaímante chupe. Así ke nde ha che ñaime Ñandejára pópe. Ani jakyhyjéti ñamombe'u hag̃ua la añeteguánte, pórke upéicha jajapóramo Ñandejára ñanderovasáta ha ha'e oĩta ñanendie. Así ke ko árape ñañeha'ãke jajapo pe ha'e oipotaháicha. Añuãguasu ndéve g̃uarã che angirũ ko árape ha terehasa porãite. Ko marandu kóva og̃uahẽ ndéve Radio Nuevo Tiempo rupi, reikuaave hag̃ua Ñandejára rembiapoukapy romog̃uahẽse ndéve nde rógape mbo'epy iporãitereíva ha nderehepymo'ãi hese mba'evete. Ehai oréve ore WhatsApp-pe, más 595 971 430 222. Ñandejára tanemoingo py'aguapýpe.